ang media o phaima karon ke ama hai tami bagai hindai ke ang etodin kolok ma phaya ni tongmoni media o haipno ma phakya tini kha ang belai bukha tongthokliya ma phakya ang khoroksa burui ang kabo kaijajak ani bwsai tongo Dhananjay Tripura bo MLA khoroksa unjak tabo kungkangke bo ex MLA ongkha Chusulin Snong Raima Belini gai ama haike ma phaimani karon ke tabo দীর্ঘদিন ধরে আনো কুট রসং কুট কাছারি কাখা কুট কেসলি তঙ্গ সিনি আচল মানে বিসিঙ্গ ব কুটনি হয়তো মাধ্যমে রায় রেজাক তঙ্গ প্রত্যেক মাসে আনো 10,000 কে চালক খানানি কক তঙ্গ আবনি বিসিঙ্গ ব আনো চালক খানা 1 বছর ধরিয়া চালকা আবনি পরে বতাবক আনো রাং রহলিয়া আবনি বাগে আনি ফ্যামিলি আং চলিনানি বেলায় কে কষ্ট তঙ্গ আবনি বাগে আং তাইসা ফাইপিকা আং বলতিকে আং বুড়ি বরক চাউই থানানি ওয়ানাও আনি সামুং কুনো কरै ang kuno khlaimaya ang nogo tonga sugoi te ani ang bunyoro kisa misa hajra khlai sai tongo umsugoino haiba abubai ang pusugia abon baga ang ma phaipika tai bo bini kogrumano bo kaisabno koknariga tai puto bo rai rejak tongo ani documents ro phanya ni bo go siwi thango haipno bo pudok abono kuno demand na haya kuno khlai ri manya abon baga bo ajaga khai bo phak tole choliwi tongo তাই বো আমা হাকে তাবো খে রাং রগরিনা নিহনি গসিয়া রগমই তঙ্গ আবনি বিসিঙ্গ জুরজুর খ্লাই বো 3,000 রগরিনা হনছো আবো বাই আনি ফ্যামিলি আং চলি মাইয়া তাবো খরচা কাইসা আং সামুং খাইনা থাঙ্গা গেনছে কুন সামুং মানানি কুন আনি করে তাই আং সিনি জাগৈ তঙ্গ বো খরচা এমএলএ ni bihik তাবো খৈতো এক্স এমএলএ ni bihik ni সিনাং জাগ তঙ্গ আং কুন জাগা মখাং মাইয়া বো বমা হাকে শাস্ত্রী মা কলাই কা পুরা আনি লাইফ পুরা নষ্ট খাই রেখাবো amon baga ang belai lukurong nobon sanamu sungo bono kisa nanya engthong ang somoy mote ang justic manani engthong aboni baga na ang koyo norok jotono bono kisa tamu khlaiman abo norok kisa ano help khlaidi ang bono boma hake sasti reiman tai brok ni nukhung ota ang nanyan thangya botamu khlai tongya botabuk sai tong ang batarok maya amo hake emle roni batarok maya amo hake ang nono salu merok nesto gatai 2019 kaisa kha 2019 kaisa mani yagulo ang brongni nogo tongbuka tongmo yagulo ang bobai bon ani kuno tamo saya tong ang tabu ko saimeya sayani bisingo bo ang wai bobai ang kurui haike tabu tongo ani nogo ang saiso ani nogo ba ang tongmo ba ani ma babu songbai ang tongo ani ma babu bo soliya borok burusi bura angjak boro anon sarnani ama hai khamda kurui aboni baga ang bini thani sano bano jehetu je motabe boma haike boano khlaiman khlaitong bini tamo ani saya tong ani laibo bota mano nosto khake abor bo sanang ko tai ang gobono koino musungo bin thani ang jurhat khayo tan bagen kake ani document je saka phono donani ingthong abon baga ang nango ani documents ang trin baga ang kuno samu musapuno khlaimaya ang omti jaga kamro khanyani SSG group rogo samu khanyani ke ang document sanjago ang baga ang document se rimayan baga ang samu khlaimaya ano bo ma ke samu khanyani ruthung ani ol ang te kuno na ya ani documents ni baga ano donang thu abu simisi bo ano oma hake bo sasiri to ang bo be hamjang man dirgo din doriya hamjagi thanga hamjang ma ga ani tamu saya tong ang saimeya haipino bo sasting nang thong bo ani live no nosto khaima hai ang bi live no nosto khaino musungya bo se ano juru khayo live nosto khlanya ni baga tai bo hai ku to thangai bo ama ga ani ang kuto thangmo yagol ke solme bisingo bo ano hai kuto tulangai ang nang bai kaham ke tongsinai nang bai ang kaham ke soli thangsinai hne bo ano tongmon bisingo bo tabu bo ama hage kuno kuroi bini je buku bo bokok rimani abo joton tatal bo joton mitha bo lukuno khai ko kaham ke sawi mano bihi khoroksan ko bo sanase bini phan kuroi ama hai borok bo naina ke saka khere kahama bisingo gale to khathasimu haisi bo abon bagai ang kuno sana nubono haitung bo ani tamo ani documents na ningtho ang abono koyo bin thani te ano ani family and maintenance ano donang thong jehetu put ni right tongo abo donang ningtho asuk